Cuci tangan. Ini deh. Gelasnya. Beras, beras. Berasnya, beras. Itu dibalik mereka kepalanya. Iya, iya. Jadi molo songon na lungun pe au, na lungun do mamereng na borungku na burju. Jadi songon Jadi, jadi di ho itongku, berengku si Juli. Dison diboan hami do dengke sahat. Anggiat sahat sude na pinarsinta ni roham. Dengke tio, sai anggiat ma tio sude pardalananmu, tio pansarianmu, tio ma sude jala dipasupasu Tuhan. Songon hata ni situatua ma dohonon nami, sititi ma sigompa. Golang-golang pangarahut. Tung songon on pe na boi tartompa hami tulangmu, hulahula ni amangboru. Sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Jadi, ope, pasahat ma songon indahan na las, dengke na mokmok. Sai anggiat ma las roham, las tondim. Songon indahan on. Da, to da. Jadi on pe hupasahat. Ai, tio-tio. Anggiat ma tio sude pansarianmu da ito. Benang dia. Mantap ya. Sama kita di tangan dia. Tapi masih lagi lanjut. Semua tulangmu ikut berbahagia untuk pemberangkatan kau. Biarlah Tuhan memberkati pernikahan kalian dengan calon ibebere kami. Jadi di ho itongku berengku. Dison adong do boras pir. Diboan hami, sai anggiat ma songon pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondim itongku berengku, sai tongtong ma didongani Tuhan. Pir ma tondi ni hulahulamuna, tulangmuna, sai anggiat ma didongani Tuhan. Pir ma tondi ni berengku. Selamat ya, boru. Iya. Jadi, hon. Jadi, didok tu berengku. Dison diboan hulahulam do tulangmu. Ulos na ganjang, sai ganjang ma umurmu tu joloan on. Ulos sitorop rambu, sai anggiat ma torop pinomparmu di tu joloan on. Ulos na hapal, hapal ma sude pansamoanmu tu joloan on. On holan parhitean do sian Tuhan i ma jalo hamu pasupasuna dohot tangiangna. Jadi, ulos hami ma, ulos on, anggiat ma las roham, las tondim. Jadi, da. Kalem, kalem, kalem.